Ok, heddiw dyn ni'n mynd i gweithio gyrfaoedd, ddim Eleanor yn mynd i wneud arall, a wedyn dyn ni'n mynd draw a dyn edrych ymlaen at gweld gemau cyngrair yn Calethu, methu aros. Bydd ni yn Tranaganda ar funud, yn barod i wylio The Blues o chwarae erbyn Citizens Giving, a bydd ddim gof yn mewn achos fe heddiw.